Очоустаан бүгүн Өргөндөөх бүлүүгэр ыҥырбыккар барҕа махтал тылларын тиэрдэбит. Уонна Наталья Дмитриевна, эйигин мин Андрей миннинэ ахтан санаан аһыкпын баарыбын бастакы курска үөрэммит кэмнэрбит. 2005 сыллаахха этэ ол. Онно бастаан Сатана Дмитриевна Москва куоракка үөрэнэ сылдьар диэн биһигини Мария Егоровна Филиппова ол биэн үөрэтэ сылдьыбыта. Ол үөрэнэ сылдьахпытына сотору дьэ Сатана Дмитриевна диэн бэйэҕэ туһуйааччы кэлиэ диэн этэ эт да эт буолар. Биһи кэтэһэбит да кэтэһэбит, этэһэбит да кэтэһэбит. Дьэ наһаа үчүгэйдик кырдьык биир үтүө күн олунньу ортотугар этэ. Ол Сардана Дмитриевна били кэтэһиилээх уһуйааччыбыт учууталбыт дьэ Москва курдук улуу ураан сиртэн айаннаан кэлбитэ. Күлэн-үөрэн, хайдах эрэ бичээттээн, били аатыгар этэрин курдук Сардаана курдук тырымнаан кэлбити хайдах эрэ бары сэргэхсийэ түспүппүт. Уонна Сардаана Дмитриевна бу тыл, тыл кини тыыннаах диэн этиитэ биһиэхэ билиҥҥээҥҥэ диэри хас биирдиибитигэр хайдах эрэ сүрэхпитигэр сөҥөн хаалбыт. Ол иһин эн ити этиигиттэн сиэттэрэн, ол этииттэн кынаттанан бастакы курстан дьэ бэһис курсу бүтэриэхпитигэр диэри тыл тыыннааҕын, кини хайдах тыыннаах буоларын өйдөөрү, кини хайдах курдук кэрэтин билээри, ону биһиги үөрэтэн күн бүгүҥҥэ диэри кэллэхпит. Онон Сардана Дмитриевна эйиэхэ махталбыт муҥура суох, бу курдук ийэлии истиҥ сыһыаннар, уһулуччулаах учуутал диэн аҕыйах киһитэр буолуохтаахтар, ону мин эйиэхэ билэтим этэ кырдьык кырдьык бу тылы сүгэйин сүмэтин ыччакка кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдэр уһулуччулаах учууталгын. Онон бэйэм бииргэ үөрэммит биир үөрэннээхтэрим аттарыттан ис сүрэхпиттэн бүгүҥҥү өргүллээх бүлүүгүнэн махтанабын, эҕэрдэлиибин уонна Саха национальнай көрдөрүүтүнэн хампаанньа саҥа күн биэриитин айар бөлөҕүн аатыттан эмиэ эҕэрдэлиибин, эйигин мин биһиги онно олуһун билэбит, биһиги биэриибитигэр элбэхтик ыалдьыттаабытын даҕаны, герой да буолбутун. Онон тус бэйэҕэр дьолу-моргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарабын, бу сылтааты балыһыттан тахсыбытын диэн истибитим, онон Самый сүрүнэ кырдьык доруобуйа онон доруобай буоллаххына, бу курдук өрүү мичээрдии сырыттаххына, эн бииргэ үлэлиир үлэлэннэхтэриҥ, бииргэ алтыһар доҕотторуҥ эмиэ үөрэ-көтө сылдьыахтара. Онон эйиэхэ дьолу-соргуну, илиэйэни, доруобуйаны баҕарабын. Итигэннэ хайдах эрэ Наталья биһиги олохпут биир саамай кэрэ бэлиэ күннэригэр, дьылларга 5 сыл устата тухары үөрэтээччибит.